Ile swafa manumalo o Yesu Keriso lo tatou alii mo le tatou whaola. E toi whatalo whatuai pa ia male malu se o tatou atunu pele Samoa. Ua mawhai o na mole mawina mai le whasoa a mus le nei tai au fau. Whatalo whatu male nganga mawalalo pa ia o lo tou mamalu. So se tawhalava le nei atunu o lo e whafonga mai ai. Ia tātou si I whaatasi le vi inga mal whaafitai le atua o na olo na lofa malo na ngalelei. Wa tātou iai fo I le aso mulmuli le nei o whai unga le nei vai aso o le masina o kitopa so wha. Ia tātou whaafitai le atua ilo na lofa malo na ngalelei au tātou tū mo tātou toe tepa I le tātou whai ngā malanga. E ofo le loto le ofo ngia o mea umalava sa whaia masaunia le tua mo I tātou. O le afo I o le a tini le tātou whai ngā malanga le whai unga le nei tausanga to e lua masina I o na tātou o atu lea I whai unga le nei tausanga. Whawhetai le tua o na o lana tausinga I lo tātou wola. Lau tau soifua mo tātou moso mātou wola Samoai. Whawhetai tele le atua e lona ngale lei e le mawhaio na I tū la fo ina I tātou lana whanau. Ia o le malosi le tina o le mawhauwhau e siri la le nganga. Ia o le tele o na whamanu yanga I so o se au wala ua e si la fia mo tātou I loa. Tātou I ia mawhawhataia le alofa ma le o ngale lei o le atua. E iei taimi e lutia I tātou I whaingatama pōpua ngā o leo langa. E iei aso e la, e iei aso e timu ai, e iei aso e angi el matangi. E iei fo I le aso e toa ai. Ia o whaafodinga waainga na whaafodinga waaianga na o le atua. I lo tātou wola I nei, whaafitai le atua. E whatalo whatuai ma le nganga mo lalo I wōma paanga a mus ma le whaasoa o e la tote tuli loa ina lava le whaasoa vai ale nei au auna. Tātou wewa mo tātou a wheiloa iai. Ai maisar tātou a inga o le whaatotua I le atua sa mo o tasi. E le whaangalo ina lava ia nai o tātou wā sina o tamama tina matua. O amai o tau le nei aso, ia taitonu o loo manuia lava o tau le alofa ma le anga lei o le atua whaaftaita puai, whaaftaita talo, a wā o lo tau whaiva mo lo tau matawha ioi lava le nā, o le tapua ia o alo atu whanau, I tiute mawhi au tofi ai tātou. E whatalofa atu foi I le pa ia o le a inga sa le vi, a o tau susunga I whawhianga inga, ma o tau whaletua. Ia, ai maise o dano whaalo, whaaftai te talo, whaafetai lo o tau tapua I mo I mātou. O la o tau upu wholafola, I o tangata, I so o se tū e whiole nei laulangi, ia o manuia I o mātou tangata. E whaamalu lua tu foi pea whapea, le asa o tau sila mai I o mātou winga, o mātou taumawhainga. Ia whaamalulu atu, ia malu awei whale ia o tau whinangalo. Ia tautonu o le nei aso o upa ia Samoa le a le toi o I lava se upa mus malwhasoa. Ai o le a tātou o sa o loa I la tātou whasoa. Manguri a makanga luenga. Mātango fie le aso le nei aso. Mātango fie o le a tāre walu tai au. Au lea o le eva aia lava se la mana ia maa lua tai au. Ia koe kiki fo I koe la mai. O a maritau ia o tau I nā tunuu. Ia o ko ngai malu lua ko kungua ma ko ngai vevela whasoro a toa le mea. Ia o winga lava na o fofoanga le atua. Tu mata manga lavanga luenga le atua mo I tātou.
Ia, malo soifua, malo le langi e ma. Whawhetai te le lava sorenga re kasi a whamangianga o soifua. Le as whangau sa tu ina mai. I tua o lau Facebook. Ia ele i kako amakala. Se avaku mua le as whangau si atali i le nei. Mai Auckland i New Zealand. Aso whanau le ana tu ina mai e tōwhanga Leslie Kilifi. Momoli atu ai alo whaanga le aso whanau i le atali i pele po le nephew. Ia wha Jeremiah Kilifi i Aukilani New Zealand. O le aso le nei. O le aso wha o ke topa lua whenua lima. O le aso nei le aso wha ke topa. Ua atoa ai le se fulu ma le tolu o tausanga. Ia whawhetai le atua i lona alofa ma lona ngalei ngana tausinga ia te oe wha Jeremiah Kilifi. Ua e aulia mai le se fulu ma le tolu o tausanga i le nei aso. Ia alofa le atua ma ia sana wha o popo pea nisi aso se tele ma nisi tausanga se tele. I lo wola tupu wae ina ia avea oe ma se tasi o mea whaingaruenga le atua. I so o se awala. O ata leni o leo ke vai aku ke la kapia sole. O ata leni o le afo ina mai le atua ia talia marfaftai. Whamanu ia tele lo se fulu ma le tolu tausanga wha Jeremiah Kilifi. Ia usitai o matua, ma whaalongo i o matua, ai aua e te whawhiu, aua fuspa ulawa mea wheto ai. Nea tali ia wha Jeremiah Kilifi, manu ia tele le atoanga o lo se fulu ma le tolu tausanga i le aso. Alo whaanga mai sio a inga pele lava ia tō whanga Leslie Kilifi mai Aukilani i New Zealand. Manuia tele lo as whanau. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to Fa Jeremiah Kilifi. Happy birthday to you. Manuia lo aso whanau. Manuia lo aso whanau. Manuia lo aso whanau. Fa Jeremiah Kilifi. Fa amanuia le atua. Hip hip, hey, hip hip, hey, hip hip, hey. Ya, momoli atu fo ia lo whaanga. Mai a mus ma le whasoa. Molo waso whanau le nei aso. Fa Jeremiah Kilifi. Whawhetai tele foi ia te whanga Leslie Kilifi. Mo le longo po ia li mai o le whasoa vai a mus. Mo le whamanuia o le as whanau. O le nephew ia wha Jeremiah Kilifi. Ia, avea foi le nei tula. Mo manao mai foi le toa fine po le uso ia te whanga Leslie Kilifi. E whamanuia atu foi a wā le alo atu o siona alo. Ia te wetu Roger, manai o na nephews, mo le lato ta alonga. O nei le whai lato tournament i nai counties Manukau, o le New Zealand Counties Rugby Tournament, under 14, po i lato i lalo i for se furu wha tausanga. Ia o lea e whoringa mai o lo ta alo ia te Wate Rogers, ia manayong cousins, nayong cousins, ili under 14, Ardmore Mary's Red, so te mga kuali lei ai ngai Ardmore Mary's a maka alo ya, au ta alo ili au Auckland Mary's, mako ka alo nga, yoi na fo yolo to telefo ina yalo le tunu usa ta alo le man sa mo, pau ka kalo ke mangkua, o le uso ya Great Glendinning, le asa avea manu merfitu al man sa mo. O ina foi le ta alo foi se tasi uso foi ya le uso ya alosio. Alosio. Ya ole season foi nge sa oso manuia to walo atu la to talonga. Manuia to walo talonga ya to samping ya under 14. Under 14 ya manuia tele te Wate Rogers manayo cousins
le walo tutok fa moe le nei aso under 14 ta'alo mo le au represent Ardmore Marist Red ile tamiosanga New Zealand Counties Rugby Tournament under 14 manuia faftai tele to fanga Leslie Kilifi sa osol masina fo nei o kitopa le a makaile seasons ale aukilang sa mo mga kuai fo I toi mana tuai fo I matoi fa manatu mai vai taimi fo I o ta yai aukilani o ta alo I kamiusanga ngei o le Auckland Samoa I le 2005-2006 te man tua sa ta alo au Auckland Marist I o kamiusanga na Auckland makala makanga kausanga o kaimilangi o le season le wa maka I le Auckland Samoa sa ta alo au se matonu au mai iva sa ta mawhai lava se matou au kaimi ngai nge yo le kumu e te wheloa I le tele male anoa I o na yalo mawhanau Samoa tele mana yalo mawhanau Samoa kaiminga malosi ale au sale moa kamaika sa le mantua le uso I Rupena sa kapteina au sale moa yo le uso I Areta ia sao ka alo ila le au iva ia ma filfilia ia o ta alo ile au o le Auckland Samoa I tamilisanga sa fai le origin of island sa mato sampinia I mato talonga matonga I ngā I Auckland Samoa ia wa avea foi ia whamanuianga las whanau o le tali ia whajermaya ia o to manatu ai foi I nā vai taimi o te toi wa koewhia lai kiki o koewhia ka aloa. Ia alofa tele atu mo mole atu fo I alofa anga I le amatalia ai o tamisanga le Aukilani Samoa I le nei fo I tausanga leo amatalia I kalapu malava o le awai o lo awai I le nei tamisanga ia mo mole atu alofa anga mus malfa I le o tau mawhai e iai fo ia ta alo malfia ia awane I toi tupu mai le mea sa tupu mai latau sanga ia whaalolongia whai unga lau whali ia awase tau le leia se tato tunua Samoa manuia lo tau alwhaiva kalapu au malava ia lofa tu ai fo I momoli atu alo whaanga I se o mātou kalapu tau mawhai o le Eva Lions ia po sunga whaia onga mana I uso ta alo ia manuia lo tau alwhaiva au tato iai lavala I le lakapi ia te le iloa po ani langona e o mai le nei taimi ia te ua o lea ua maua mai li poti maua wha maunia mai ua toi malolo foi se tato au o le manu Samoa I le lata alonga muli ma le au o Chile o le lata alonga muli lava lea sa su eina ai se avanoa se tatou au I le ipolololang ia le alau malolo se tatou au I le ai tolus full matasi I le se fulu ma le lua Samoa tolus full tasi ia e whaingata o na whai atu se tala I le taimi nei paule mea o langona whaanoanoa o na o le au o fōringa mai ua le ai lava se avanoa se tatou au I le ipolololang Peo na ripotia mai le vai aso te atunse tunei, le toa te leo fina ngalo o nei alo mawhanau sa ta alo le tatou au le manu Samoa. Le asa mai aisa la lato tua lalo, ma se lato wha malo si au, I tamata alo uma ina ia wha mua se tatou au, petai, e toa tele lavana I alo mawhanau sa toi fo I lato kalapu, kalapu le ngate Farani, o Engelani le afia I malatato kapteni ia lala toa o se whanua na ngasili le na o le toa tele la toa tu ua ia le tatou au ia o au e le ai masa ua ia se kasi ai I le la tau filfilinga e le iai se ia a musu malfasoa le la tau filfilinga o le latou filfilinga
e mo le manuia o latou whanau. Ma o te langona to telo latou whai te to luam whai ia whanau. Ma e pule lava latou le latou whitwhilinga. Ai o te langona lava le tūlanga o ke langonga e au ia le mea ngā ma fuang koe o la kalapu. Ia a tonu aiwa umar taiming tu ina mai. Pe ua latou wa aia kua. Wa e se le alo skaka o mea pe walu pi o skaka o mea nga ngai mangaku. Ai so ia o mea o ia tau whainga alung whanau se tatou tunuu o lana sungal whaia onga ia malana pūlenga. Ia tatou whaftai le tua. Tatou whaftai le tua. Awa ele whapea a kako manguia. Ngat pauanga kai mika whafkai le aku le ai. Le ai o mea o malava o mea saunia le tua mo tatou. E tā pena ilo tatou wola mo lesi foi lui tau o au mai. Ai a vele ni tula. Au te wha malo atu lava ina yuso o alo mawhanau. Ai maise o a inga uma i la tau sa ta alo na i la tau walo i la tatou manu sa moa i le netau whainga. Wha malo whawhetai lau pule lea tolo pulou e ui ina le manuia o tatou tau mawhainga. Ai tatou ave pea le whawhetai le atua. Ona a tonu o nisi awala ia o saunia le atua. Awa se le lei mo se lumanai. Mo moli foi la whawhetai lau sunga whaia onga o lau manager ma lau pulenga whawhetai lau tau on site. Ele taungu, ele whaingo fie lau tau tau whainga. Awa o lau tau tau whainga o lau tau tau mawhai lava awa se ai mo se tatou tunu sa moa. Pe tai wale tau lau o wha moi moi. Tatou avele yuta. Whawhetai le atua, whawhetai le atua. O awala ia o tu ina mai le atua. Ina ia tatou i loa ai. E iai se suinga ke le lava e kakau nga whai. E iai se suinga ke le lava e kakau nga whai. O lea suinga lea. Ele o le suia tamata alo. Ele o le suia o le whaia onga manang pulenga. Ai o le kilia ese umalava o kangaka ia e makua i yoki mamalai ai le mea. E lea kai inga o whaia ngo whawai vai o ke ka ua kual mea ua ka kau o nga ki lia uma ese ka ngaka i e malai e me lea sisira mai lea kua o kou ia le malai e le au le kungu o kou ia ngai ko kei loa ki lia ese uma ko e sui uma mai o le CEO ka ngaka uma kongi ngā ki lia ese kau ai ese wa ki ngā maka ki ngā karinga i kou amio pio pio ma kou le alo lofa i alo whanga o le kungu. Kou le alo lofa le kungu. O CEO lea. Au ke malama le ang kalaanga. CEO lea. O ka kongua le ang whaiang whau le anga. Inga i ave ese ai ia brandy mama kai kofiku. CEO lea. O ka foi lea. Le foi ngawhai kalanga mangaru rau fumua. Nga le moya le engianga ko ki kia palau vale le engianga mea whaia. Wa ka kaunga ese oi. O ese marko pot. Sa ilele marang vaenga wa kaunku o ese. O kounga o lewa mkaka amalai kau mawhainga ka alo whai along whanga o le kungu. Kaunku o ese. Ko ese wa ki ngā maka ki ngā karinga e whaalongo kui kou mea pio pio ma kou whai ngā kengi ngai whai kongu i ngā. So se mea iai, le fo iai makakaleo le misio. Kat kongu mai. So se mea iai ko lua leo sa i lele ma le misio. Ngā o mea pipilo ma mea la ki whaia. Mea malaia uma. Le au kou mali mawingat kaimingei. Le au kou mali mawingat kaimingei. Mea le misio le whai. Kakape wa le maa. Aisea, wa malaia le oranga. Le o whai aku. Kere pipole ya o le misio. Penga kaka alfa kasir kalapu e ka kauanga ka o kulu mea sa wa kaunga ese o ia o ese marau ko inga wa makua i fumfa mea uma a le Samoa Rugby Union ia o ko kerefi ka ua fo ile meo laka pisa moa langa laka pisa moa le nguanga wa kaya i mea uma o le Samoa Rugby Union koe wha fo i mai ka kou lokot katka ave ese nga ke wila
o ke uila nga wa malai ai mea uma leo fai aku o leo fai aku o lo mangaku nga ko kasi nga wa ai ese si o ko ke ai ia e fa malulu aku o lo wa lo ko nga wa o lo mangaku nga wa e ki nga le mea ole tu i o la o alo fa na o le tunu ai ese mea lai fai o alfa maunginga le ipolo langi lua fe do kasu aku ni polo ala fai paki al pulenga ala men kupu lai masa meang fai ai ala men fai ngau ia kupe ai umangi ka kupe le masusu enga fai ai o fe o ai puloku kau kala mai le nguku mera o mea ia kau kala i do nguku fai susu enga o kupe ia o lewa makua i le lopo fe wai ai o ke oso kau kala havel valea o le pulo fai susu enga o kupe ia mang Samoa o leo ke le iloa po o afia le kupe lea al mang Samoa lenga le iloa i Kongo Forensic Auditor kako kalia ai o lo wa mangko nga wa kidia esil au ai kupe ia mal au le lofa mang Samoa ua makua i ka mala ai tau mawhainga alo mawhanau o le tunu fa malulu la tau whafonga Samoa po lea lava tau whafonga mai tau whai atua musu mal whasoa se upo tau tala tuai e wha malulu atu o le a whai sao kua ona o le mawhau ngi ka wale ngā ko ke lo le ya le ke o ngi ka le fio ese ele ke pe kaya ka ko au ele ke pe fai ingale au ele ke yola ma fa nga wole kungu o lo fai akwa uya nanga o mea sa o experiencing ya o mea nga kau fai o mea nga kau fai ka ko maka ver ka ko fa so ale i fa ki nga ulua ya malon tang fai se tato au manu Samoa to tang fai mai lesi Okin Sevens, Okin mang Samoa e ngofo kuda epa kuwa i fai aong, fade brandi ma, fade fai aong, au i filia fai aong, o kou. Ele fa pe ngofo fai aong sau kong, e apalai, fili o kou. Aya, ki ngā iulu se, kako me, sinel kako fase. Matango fie le launga saunoanga matango fie alana fionga i le pale mia filifilia o Samoa lana susunga i le lauli ale mali etoa le watea polata i vau Fosi Smith i le po ana po le asa fai mai ai lana saunoanga o lana wha mai senga o lana wha manuianga au wale wha manatuina o le tsunami o le aso whaanoa noa po le aso pongisa mela le kau aso pongisa aso whaanoa noa e tu sai mamala whaanatura sa a fia isi o tatua tunuu i le aso luas furuiva o September lua afe maliva ia sa maila na wha mai senga ma sa na wha manatu mai ai pea le mafatia o se o tatua tunuu ona o le tūngā male o ngaonga le nei mala sa tatua fia i lua afe maliva ia e toa tele lava ia soifua na mau soifua na mau ai e se lau fast food maratolu tangata sa maliliu i le nei whaalave onga male matu ia se lau ia fast food maratolu soifua na mau ai o le limas fulu male iwa i la tou ia o lii o le valus fulu male fa ia o nai tamaitai limas fulu male iwa ia o nai whana witi e lalo o le 5 tausanga talo fai lua afe male iwa se o male taimi nei o 4 tausanga sfulu valus fulu iwa pe sao pe nei o nisi o i la tou loa ta alo i le i under 18 ale Samoa po au fusu po au sisi i talo fai ia marato iwa o lato i o foreigners po tangata mai fafo ele o tangata nuu tangata Samoa to 5 tangata o lo leilo loa ele i maua
ele o maua o lātou tino talo whai. Ia mai tolu se lau se fulu o tangata na afia I manu anga onga. Manu anga onga lava. Ia ole aso pito sili lea ona whanono se o tātou atunu. Ole aso pito sili nei ona pongi sa te tono se o tātou atunu. Ona sa moe mamanu ai sau malaya tiai. Sau malaya tiai talo whai. Ia whawhetai I lana fionga I le li palmia. Ia mo upu whaala au. O upu wha whana aua te langona e o olo yaso whapenei. E toi malingi I lava mata o nisi o mātua pe a toi mawhau I sana tama po sana whine. Mao mawhau I whapengei. Whapengei was full waru kausanga si o kakali isol. Pengei po la la wau le investigate whapengei po o mawhau ngai ko ngofo mawhau I pe a o yaso whapengei Ia wato telo I lātou 5,000 lalo I fole 5,000 lua afe maliva 5,000 mai le lua afe lua sifuru male 5 kalo fai ia ayu ilea ia avea fole nei tula e mamole tuai fa fananga mos mal fasoa mo ainga malava sa afia o lātou o lana I lātou tangata. Afia soifua ile nei mala sa o mai se tātou tunu ia iai per whananga le atua ia te o tau. Whamanu ia te lele atua te o tau. O mea la ie ka uaso pongsa. Ali papastui. O mea la ie ka uaso pongsa. Mol kangaka ia lofa ionga kangaka. Alofa mongia ionga kangaka. O mea la ie ka uaso pongsa. Whamanatu aso pongsa. Na. Au lo woso le whamanga kule aso ngai ngofongofo le ulu mga e makangai. Tauti sile I Samoa. Atula epa. Nga ngai ia. Ede langa ke ika kere ngakara kule epa whamolunga. Nga ngai ia. Mea la ia ka uaso pongsa. E yailo taltonunga. E yailo taltonunga talusia ai sa o lau maki. Ole ai pe ole ha se tofa I la fianga palmia mat kapineta. E fa manatu ai aso pongisa maso ta uane ta te manatu ai ia ele ngata I ngaluenga ta uane ta tu asa ta saina mai ia leala wata to Samoa ia mase la vale asone fatata inga ole asa satanga ta vale inai ia le afia ngai alunga lau ole aso sa o mai fulu kele vanga lenko kele ka mali o Samoa ia male aso lenga tangata vale ina I foi ia tamasese o aso nga ke longa ole ai se tofa ole ali se tofa al palmia malan kapineta ole a fa pitoa so nei e fai ai se aso malo lope kasi la so malo lo ta ula sponsor e manatua ai mo tato fa alo alongi ai na yo tato tangata nu o Samoa ia la me ku ole makua I makangofia Koi makangofia kele kausanga ile imma se keo kule epa ingi mea ale oso mai pulo kufa me tula epa o tangata silina lo fa on tangata le e puloku kalusia tato talusia ai taunu ai nai mo mitinga ai yailo tato nunga o lo yai fatola fato fala inga malo yai foi numa faunga fa pea e sunga palmia ia tau lava ina tutu atu ai tato tasia ole ai ni aso fa pitoa lava tato te manatu ai e na maliliu au ase manuia o se tato atunu ole fulu o tangata vale inga o le tamasese avelo uola mo tau Samoa ia fifile mu Samoa ia o tangata vale inga o se tasio minista tono tato nu o tato atunu ia mar tsunami ia tonu foi inicia so le mawe e mus mal faso ia tonu ai ka fakat kat sa o lo make
yang ko mangkua lo yo mus mo fa so a le se me ka un pa pe pa pesta ka kala na yo nai ma fa nga ai le fa ya opuloku ua makua i makaukia mamaoa ele mea le iai kangaka le opuloku Samoa o te wha malulu atu i se upu o le antau tala tuai mus mai whaasoa e ala i mata upu lea. O le a o wha ngā ina le ngana tau tala tu sa o lava tātou tau tala i asa uma. Ai wha pēr e iai se upu e le tautama li i lau whaafonga o te whaatu e se atu. Ai o lea o tamu whai mo moli atu le whi au lea. Ia kako i loa ai le ku ainga ka ngaka le iai le ka ngaka ngei o puroku. Makua e o le ilo hapo le almele o ia le kaka ngei o puroku. Wale kea. Wale ma. Ua makua i mo molfia mo mole kanga kawanga le yafu e malu ai via. Ai wha longo nge kaukala karo puloku. Si pe fia whao so mai langa ngangu Samoa. Ia ma ai via. Ai via le mea le sau le loko. O le makua maka ukia o le mea piko sili o na langona ilo wha no ai kakangi o puloku. Ona ele mapu lava se sana polkalami. Malau mai lava tangata Samoa ele iyo ini a onga. Ele lava lea o oina. Ele i uma o onga. Pele iyo lava i se a onga. No common sense. O tangata Samoa ai wha mamafa mai alangkala ile a inga o le whaatotua i le tua Samotas. A whailang por kalami ngei o le mea lea, a whailang por kalami kaya o le mea nga e alua e wha saua e le iyo inia onga e wha avale lea. E le i unia o onga e le aini wha ailonga sole. O te wha malulu atu. Ile ke lipi lea, sa o mawhau, po ke kango e ka kuku lipi lea, po ke kango e wha makala ku nia ulava upu peitai. E silia o na tau whaafofonga mai ai. Na o tau talitonu ela i e meolo kamwhai e whamakala. Wali mai ai le whaasau sili o le wa ai maulalo, ma le mea kau o le fia poko. Ua makua i lau i loa i kokongo Samoa i le mea e kau o le fia poko. Sili marikiripira Samoa. Tu la fono. Ioi. Le winga tonu lava na laina mai le tusi nei le Samoa Law Society. So i ta ua i lava la ona tātou no nofo manino iai. Ma tātou tari tonu la tātou ngā winga na whai. Au le ua whepuna mai, ma ngai mai i ara tō telo le au no common sense. I la tō uma lava manise le iua la tō wā onga. Manise le ia o onga at all. Le sa o lava se tasi o whai pule mai vai maunga numero tolu, I think. Po vai maunga numero lua. Io ele io unga le ia 13. Le tō tēna mana tō telo ato. Le la ua ngai mai lunga. Ma whaaleanga mai ai, i le peristene o le Samoa Law Society. Ai la tau tele i mana malama, i le tusi, lango le tusi le lana mai i le ngangana, ai wha Peritania. E ele malana tala tonunga, ele i mana malama, i ele au no common sense, mana tau tele i la tau. Ioi, ai o leo ua matua i wha mai le malatu wha matalanga ono lea, o la fuisa la tau wha matalanga o loo mai nisi fo i lava, o le au lango, ale la tau fo i lava i tu, le na ua follow i lava wha pena, ai o lo wha ngā ina la tau mafo wha la tau common sense, ma ele o tama whai e suasi a wale e mo se translations o le tusi, ale Pristanian Samoa Law Society. Ia whai i la tau whiliwhilinga ma vanga wha pena, ai ua matua i wabe lava whio soia ale au popa, ia ale ua atu. Ele o mana malama i le tusi wha Peritania. Le la ua mai e la tau tali se ma la tau wha so se. Ua mata ngai fo i lava malunga o le social media. O le winga la tana ia e
Pengofia ma lava me uma pe tatou malama i se mataupu. Io o la wau tatonunga o la matua i sa o le lei ia ngaluenga le Prestene ma Samoa Law Society sa fatino i le lato tusi na nana mai e matua i se singi moni lava ieno na ia tatau ale sunga ia pali ai o le level na mai na tusi ma na ranch na mai ia matua over the top lava. It was not needed. Le ai foi lava mas fa alo e leo se ngaluenga foi le nei se tangata fa pe o is fa ilonga lo ia e fa leanga se fa la putunga alo ia. We have to respect oi ele ngate Prestene au le organization o le Samoa Law Society. No, none for my oi, you're a member. Au le wai tanu toi fa leanga. As a member toi fa leanga la oi ia to fa la putunga. Everybody pays fee. Ito tongi ana to membership mavanga pa pena o le tupe fone na so swani fa tino ni se por kalame manisho initiatives ali Samoa Law Society, and they do great work. There's so many different law societies in Angata Samoa fa pe out te Roma Occitania ma tele atu mamau, and they do great work. I tangata o le atu au le ngal wenga le sa fai mai and matua i o fongia na to tele tangata I fa matalanga ma le tusi nana mai ele puliseli o fa masnonga por sunga ya papali John Tamelangi, and I hope if I said time e to fa to SI ile Prestene me fa la tonga ona fa matalanga le mi nga no respect whatsoever ile fa la tonga who he's a member of ile ngata o fa la tonga ia mal Prestene lana Prestene fa la tonga al Samoa Law Society. Tele foi la boniso vainga ma to tele foi la mana tato tangata o matua I fa no lava I fa matalanga ma action ale nei tamali leala o vai nei tato tangata. But from me personally, ila wa ula tatanunga sa o de lenga luenga la sa fatino I fa malam la maina mai ele Samoa Law Society mta upule nei fa tau I portfolios nei lua ale Attorney General's Office ma mta luenga le olo o afia ia le palemia sunga ia honorable lauli ita o tele lava nana o le ia molianga onga I fa sanga te malo le nei e le mafai lava ma ele o se vainga foi nei te vai ai ana pa pe o le o yai ni molianga onga fa sanga ia te ele o afir tu la fono then for me personally what lava manatu that's okay ai ono le lo afia ile tu la fono la tonu lava na te lo tu mama o lava nai vaenga foi lava masalo na lo ta pena ile nei tamali manis foi lava ana minister cabinet ona o le lo afia ile tu la fono portfolios nei lua e matuai part lava ma centered around ile tu la fono ia o lo afia ia le tato tai por tato parmia. So therefore to e batu foi lava tana mo muli nei o le matuai manino lava masa o le leila banga luenga Prestene mane fala tonga Samoa Law Society le lato tusi le na mai ai la wa lava tanunga me personally ma tato proclame ma tato producer e matuai se sini le awala ma famtalanga ia na mai ele sunga ia pani. So I hope sometime in later mamau o le mai ele ngata sana apology ile tato fala tonga fa pe ma Prestene o Samoa Law Society ia fa pe foi lava san fatto senga mai le nei tangata ma tato proclame ile temi foi lava ele tali mai ai iniso tusi sa batu ai What's fonga Samoa fonga Samoa I ngana le ngana mai ai ia ngakale o puloko kusa fa pe puloko o fia kusesi ilanga fia poko ngai fia faali mai o leo karango mai puloku ile kusi le ale asosiolo ia le ave ile le aua lau vilo le ku mai lau mai ele va le mai ele fo ko curioso mai nga curioso wale su ele kusima le aise au common sense le au common sense ia au le ua o onga po le au le au toia fia mai ai foi le suafa o le fai pule le au man malo mai le tu malo vai maunga tolu le au toia fia mai lona suafa
ia na lafonga ia na fai le iu ia form 6 ia o au ia ua whaangalo na lafonga ua mai le whainga palota ia na umanuia mai ia lana fionga ai ai lo tatanunga ua makua ingo pipilo lava fai pulenga ia puloku ila koe mention mai o ngaia ua mai le ua mai ia le lo po les fai pulenga o le ingo ia kule epa wa o nai sui fauna o sui fauna o lea e tang fai e sui lako kai ale u koe mention mai ele mamole le yo se mafau ai uma koe ingo pipilo i lavar sui lea koe mention mai fuanga ye ua tea na tu vasa ua tea al taimin nei ia o a foi mena tupu ia na ua manuia mai lan tang fainga ia al taimila nei ana ia o le alo loa e tautua lona i tumalo au a foi nia na la fonga sa tu ina mai mua ia ilo tatanunga ia o fa mangalo le tunu au le ala vai fa ila me e polo kalu i lava le angava le apuloku le ngana i foi le HRPP e le HRPP uma ia le po le li mongi ma sailele e le lava o onga e va lea e le ilo le ngana mai ar ka kalu puloku le ua sa wailang fa fi poko fa mai o le tusi le la fionga il pulesili lo officer fa masinonga la ua fionga il pali tele John Taimalang fa mai e makua se sea wa alu against le mtanga le fo lo officer lo ia ile vaenga lo ia sole ole mele ka ur ka fa leanga mo i ala kala al mele ka or kau faleanga ua ova male langi le mafau fau or ka kangi o puloku manga saunginga e fai i alo mafanau ole atunu i alo mafanau ole atunu sa moa a koa mai kau mai la upu lea sa moa a koa e va lea ele i onya o onga ele lava lea o oinga ele ingi fai longa ma ele i ovo ya isi ma ele i u form 6 isi o la fesili la ya o ele apuloku o tu lo lava o la uta ua swafa ale le fionga i le loia sinia yuni sapol au te langona le loia sinia mua lea sa ia whaia lan tustusinga e te ai le tusi lea loia. Ia makalonga mai mais, nen whai ua lava ina whai mai le tusi a le loia sili. Olo nau ngaka ngai le mara malama le kusi lea ri, ele mara malama le ingini seri pulo. Ola ofesili. Olo ngau ngaka nga ia waia, wakakau wa ye yungi sa polo. Nga ave sang kangi ngaka lea. Malo ia sa ke el kusi lea. O ia whai aku whai nga pio o whai nga fau ai oso mailo o lelo kao e se umu whai mai ngā kala le ma fau le ango whapenga il pa ia malo le kungu. O ai oe lo mea ai ngā oi. E whakusa mailo ka ngaka ngā oi. Ngau koe ka ume ngā walo e whai mai. Ia o le whata umala suenga. E le ai ma sese kat kongu ya oi. O lau a sea foi ngā e ke kangu whaaliari mai lunga whai mai. O lau tu a lalo a lea i pa ia man mamalu o tangata sa moa a toa i Auskaria. Aua lava nge i kou wha kaua mai lava se whangu a sea. Mai a puloku. Aua lava. Ia o tau whai tete. Pe moi, pe pelo, le whangu a sea ngā. O lau whautuanga, aua lava. Ia toa o ina mai i le kau whavalea lea sa whai puloku i ka ngaka sa moa o le ngaoi whavalea ave kupe ai le aingi si kisengi a ka ngaka sa whaia. Ia toa o ina mai le meana aua wa lava la kou ngai kari kongu ya puloku. Wa lava la kou e o au ke ofo fo i ngaka
le karikonga ia puloku. O le ua makua ikele me whaamaongia mai ai. Le ngaoi ma le kau whaavalea. O le asia le ngā aua lava, o la, ai ko whapea mai le isau whiau, ia e le isau whiau, ai o lo wola, pule oi. Nei lopong whangunga lu whaakumu, whaakumu ingi se lau moli po se lau ki, ngā maida ia, whaakau, ia ko whai keke, langot kangaka lo puloku, e leos kangaka li lei. E makaukia mea ngā whai e puloku, e ole makua i makaukia me whai puloku, e lea ngaka ingi usila, ia mauskadia, ngau ko moni mau iai. Lea ua ia whai mai, e se le kusi, ala na fionga le pulisidi. Oai oe ke fia poko ai i le fionga i le pulisidi al whamsinanga. Oe lo maile e ke fia poko ai. E whaalua nga whaiu, nga whau langa sunga pari tele. O ngi usila, Samoa, e ala, lua ke kusala. Lua ke kusala malo woso, mai whai mai SSE, ma e ke fia poko mai la fionga pari. Oi, o le alau mea ngai whai gaming ei, o e whai ngaluenga. Le aise ngaluenga, o aila loa lelo, e ke fia kusa kuai oe, i le pulesili o le whaamasinonga, ma e whaamasino sino, i le tusi, sa tā pena e lana se sunga i pali tele. Tu lau lava ne swafa pali tele. Ranga ki ngā kele i tangata Samoa, le fia poko le osa mai e kangaka le opuloko. Le fia poko le osa mai kangaka le opuloko. O lona wingal mga ko oeli puloku, o le loia sinia, o le iPhone, o Unisa Polu, e le mala markus. E no common sense. E le iau sea onga, e le lava o onga. O le winga ngar kala oi. Awa ala na fionga loia sinia. Samoa mua lawa whailan tusi te iai. Whaatasi manisi o loia. Nai fwoi sai loia mai New Zealand. Sa matua i maasi asi. I le kusi lea ale law firm lea. No le asosi lea o loia. Langai malama lei. E makua ai kau whavalea. E fau. E le se la ko au. Oi o kou. Ko ke o ai wha kongu palimia. E pule al palimia ilang whaiunga. Kele mea pio ang whai kude epa. Nga makuai mapungi ko ako. Lei ma se o konga sa sae mai se nguku. Maku mai lunga whai mai e sela o mele kude epa. Kula epa kaka sa mings kao leo. Lalan mea ngai le whai o ele puloku ya kude epa. Pala mea nga. Lame nga le wha manga ilong kuya. Lame nga le wha manga ilong nguku. Il vaenga le para profesa yai le kami pasi ai pide ko. E keli malangonga. Ale wo mai fai mai lako kus fa valvalea. E pe folinga mai fa fia poko fa kongu mai ai la fionga palmia. Puloku. Lua kere kukusa. O le ala o e kua ia yung sa pol. O le winga nga lau kala. De vavel ko kurioso mai au le common sense. No common sense ya. Au lea onga le malama ingilisi. O la uatu alalo ia Unisa Polu. Ua ka kau nga mo lia ka ngaka lea ianga upu kau whaleanga. Ua ka kau sa o anga mo lia. Ua laka mai alo kai melu puloku. Lewa oso mai fai mai se ia o taitonu ta ilo iai. Pe te ua fai se tala se tusi alo ia ale pulsilio officer whamsinonga. E whaasanga i le. Ia lewa e oso mai fai mai e mana o mia se whaato e senga. Ale pulsili, ale officer whamsinonga. I le preskengi. Ai koe fai mai kamalo. E kau fo inga whako ese a kupari ianga ia. O ailo mai le. Boi ka whewhele le mawhau le ango. Alan me la whako ese a koe fua pari ia oi. Oi. La me la whako ese a koe fua pari ia oi. A whainga ave sau kusi. Ne lo pola e whawhali le ngo ole afoi. Ole kailo iai tulau lava Samoa.
Oi fi fai kau ngeu kusi. Ngai fo koe ka me le koe avele se kusi. Ila observer. Oi fi fai kau ngeu kusi lo mea ai ngaoi. Ai ngaoi. Walaka kai me or kai me mawai oe sesia vai ngal fas. Wa kaunga ma koe fa api o lolo au vai. Mo ia lau kala tulo lava sa mo. Leanga ua fai sio ngonga. Ua ova malele ma fau fau. Le fia poko le usawa fia poko puloku. Langa o le ua sasa mele kungu. Ele o se kala fakur kala lok fai tua sa moa. Na o le mea konganga ngomanga oai. E ka aku kiripiria. Ke o fa pea. Ua ukangu fa kupu se kala le ai. Nga ua kou fa fonga iai. Ila fonga ngi ka ngaka. Fai mau kang fa ko ese aku ia pali ia ngaya. Boy ka fe le mauro ngi ka ngaka so. Fa ko ese aku de ha. O ko male kari kongu fai mai. Walau koe fayang su enga fka umang su enga olau kala sa o su enga fai kau pi nga o su enga fai kau pi ele se mea ai se mea opuloku ole ngumera kasi le lalo langi male langi I mea kau pepelo kau fa valea mo I alau kala lau susunga ile pali tele wa kau fai sa fa kau I ngaka ringai langa au tau whafafonga mo tau sila sa mo il kilipinga sa loa mai ai mo mor ka ngaka kau whaaleanga whaaleanga tamali inga mai o whaapea mai SSL tusi mamanga o mias whako e senga pari ile ofisolo ia il peleskengi manga ia whako e seak bianga ia so le o ua makua I ola ukala le whai aku ia oeri puroku walaka mal kaimi ele ai masesia o au kamangai pi aku ya oi walaka mal kaimi ele ai masesia pe al melo kupu le mau ka fala inga wale ko fio ile po o mlangkam ole mea fo inga kupu ya oi mo ia lau kala langa ole melo wa yai wa fa vale inga ma fa ma inga lo ngukwele aku ai se leanga ke fiwe ke sola e aki ya oe ia o mea fai ngale lofa nga fai ka ngaka I kupe nga enga o ia e kasi ala umake ile mea ngai ke o wau mai ai langa ngai kon kupe o e mawake e ifa maunginga e ifa maunginga ngalua misa fo I mawake la lau mai mawake lo mai ia malkongingo kupe ya oi yo ingai do le lo penga makoi fale le e koi fako ese ai ngala wa sau ai lo lau sau wale ma fau wale si kwa oi ma ua afia I ka sa moa malava I lau vai mo lalo lau sunga ile pali tele wa kaunga fai unga ngakare wa kaunga molia walaka merkai me pulo onga ua fai sile ma fau lea foi ua koe oso I foi koe fa masingo kupe ala kungu sila mar kiripi le samo o ai si tupe ia na matua I mai mau e lava de taimi matua I mai mau e lava de taimi ia le ua o mai ua lista to tupe toi o le winga na tala tena mar tupe ia na fa ngasi se matupe na abe foi lava nisi tamali po nisi tangata ri tu malo po nisi oi lava tangata sala to mai ala to swapa mambainga pa pena pe selau fitu lima afi le tu tono fa sa le yanga numero lua le tu malo fa be masa nga numero tasi le selau ma valu afi lima sfulu afi foi lava mai ana lofi these were tupe name that have gone missing le exe se transparency le exe accountability yo mal temi de ne Therefore, koe afo, koe oso mai. Koe whamasingo foi kupe po feo iai kupe ala kungu. Kele o kupe mai mau, kele kupe leilo loa. Mai a kua inga I loa. Nai tamari I e ko kolu. O le sa avea mawhai pule mai whasale anga numero lua. Le uso ia mangele se kati.
o lana fionga ia fupuleai, ia ma le afionga i le minsta o whamasinonga i taimin nei, o Fesolai. Lea ua ia kua ia ai i kupe ngā oi, missing money. Lea ua ia kua ia ko kolu lea, i kupe i o mai mau le leilo loa. Ai mga kua fo i Samoa, o lea ua matua i whamao nia mai whamasinonga, e mamā le ko kolu lea, e mamā. E mamā ine tua inga, o lo lato whaonga ina o tupe poloketi whaale tūla whono. Afe mankupu se lau ma le 5 sefulu afe. Se lau 2 sefulu afe, ma le se lau fia e afe mai zalenga, ma 5 sefulu afe mai i a Fesolai. Lea nga whaafonga uma Samoa, whaamaonia mai whaamasinonga, e mamā uma le koakolu lea, mai whaonga ina o tupe whaasotula whono. A le whai mai ua misi. O le mele ka o contempt of court. Contempt of court. Whea e aulo ia ke ngofoma o tua inga piko sili a ia ngaonga. Le waku wa ia kakange o puloku. Nei tamari ia ko court. A whai, mole lava, le mamalo tato tunu. Share le kako video lea. Share kako video lea. E iai lea vangoke lea, e molia ia ko kolu lea. E whai engi molianga, i la whonga ia puloku. Ore mea kongwala le ka o defamation, ma le contempt of court. Wa umang whai unga alwhamasingonga. A le wa oso kua ia, o lea e oso lau mai, le lilo loa kupe wa ai e naitamali ia ko kolu. Se va ai e Samoa, i le makau kia. Se kou wa ai e Samoa, i le makau kia, o kakange o puloku. Ole mea kongwa le ka o le defamation onga. Makua i whai ma le maukingoa. O langa ke ilo le leia. Ai pi ua whaavalea. Ua whaamaa inga whaavaleanga. Ua whaavalea inga ma whau. E whawewhea onga e ngofosu e su e kupe kangaka. Whawewhea onga e ngofosu e su e kupe kangaka. Ai sila mai la Samoa. Sila ne ile comments lea si uso lea mai Australia. Si uso lea ya Welese Joshua. Sila ile comments lea la kua ilunga. Tolu afe fitse lau 5 sefulu le tupe na ave ya puloku. E whai e laksik lua kausanga. Leise me o maua. Silangi ei. Kau sila la iei. Kau sila mo kaka e whaafia mio kongu ai ngaoi. Whaafia mio kongu ai ngaoi. Ola o whesili le ya ai puloku. O where kou wafe fikse lau 5 sefulu. Asi usole ya Welese Joshua masion tolu masion ainga. O whea iai. Kali mai na. O whea iai. Kali mai. O whaingila ko siksengi. Wa maua siksengi ka ngaka mga iainga nga sa avaku kupe ya oi. E ke oso whaamasingo mea wo umanga whai unga al whaamasingo. Ai oso fia whaamasingo. O lau whesili la leo whea ku ya oi. Ale an me wele andu e fesili le numpi fa malakali aku le epa lenga approvinga le 4 milionga o le loan ale sainga le kulingi. Lan me wale alu ke fesili menga. O le menga ka o missing money. Menga ka o kupe mai mau. Menga ka o kupe mai mau. Ai sau whaamasingo kupe ia wa e oso mai ngai whai mai wa le ai se tupe le atunu so le e sa o ala ukalalo whai aku e sa o a wa whaafia o nga whaamalamalama mai e la fianga sui palmia o makua kele a kupe ra kungu ula iai but e alu ia lau mea ai oso e sa o a ke whaavalvalea ale mea pe ke whakanga whaavalvalea. A ua e valea mo ia.
ai la so loko. Alu la fesili ila kali akule epa. Po fea o iai le milionga lea. Pefa fea a fai ke fia fa amia kongu. Po oe te tautala la amia tonu. Po oe te amia tonu. Alu la fesili. Pe ai se a. Po le almen kupul milionga pefa fea approve. Sau warga ka mai sainga. Sau e makua i oa. Sau ai ka la fufia milionga ave uma. Le ai se taxi ko ngela kungu. Sa moa o ke ofo ya o ko ngā ko ke lango pea ngi ka o puloku. Ai ko le mafau fau alo lofai nai tau a inga le whainga ruenga Samoa. Sa wari ngai sainga alu 4 milionga. 4 milionga. Ai kolo singa Samoa mo se lua afe le karia. Ai laku ngai singa le ingi anga seka le ai mase kupe akasi. Ai laku bang. 4 milionga. E fiku milionga. Po ova ko mase fulu milionga. Le alan me o le aluai o ele apuloko e kaukala lo nguku. Ma e fesiri kupenga. Ia wala ia. Ele ngal pau ia kupe. Ele ngal pau ia kupe. Lale wa makang siringia le keipo le fea. Le sau kui le alu Samoa. O mea ngā e saka kau o nge e alu e kuri loa. Fesiri. Ma i mau kupe. Kele kupe alu e le se mea. Le maleva alele kia vea. La menga e le alu e fesiri ai. Fea ngā kupe. Ao lo woso mai le aku wai. E fai ngā malo fau. Mana isuia. Ola tu alaloa isuia. A to maua mai. Ia le whaasoa. Kaunga whaisko morianga. Kaunga whaisko morianga whaasanga ka kange upuloku. Opuloku. Ei kakara ku kuma yei kua. Wale wasau e le mafau. Nanga ngā le pāu angal mewa e maua e whaeafo. Le pau whalawa puloku. Le ei masesi mea. Ngā le pāu angal me maua e pau whalawa puloku. O kupele konge mo wake. Oso mai fo i o e mo wake. Ma e wha masingo. O le asa mala mai e mo wake ma puloku. Ia whai mai whakau pāloka. O lau kala le whai aku ia o e mo wake. E kele au kala ia mea maile. O oe lesi ka ngaka makua ingo si a LHRPP a koa. A wakai a LHRPP. Maka maila kala lea. Mark my words, Mark my word. Mawake ma puloku. Walaka maile kaimi. E le ai masesi a LHRPP. E koe fiakara ngoa lua pokalami. Aise a. Ngā le maka ngā. Ngā le maka ngā. Ngā o ka ngaka ua wha mainga ele akua. Ngana waku. Kakai wha ma noko. Ngana waku. Ai ai le kaimi. Ua peia ia oe o whaku marangkama whawhawhingi. Mo i ala ukala. Aise a. Langa ua e avea kupe. Kupe kau whawalea. Kupe elea ngai kukongi ei oe. Ua e sauma e sasa mai ele akungu. O kupenga wa e sau ai wale whakua o ia lau karangoa ke kaukala mai ai, ma e lau mai ai wa leo le kungu. O kupenga e papa uma. O ngila wa makuale ai askupe mo wake, la lau mewhai. Awa e iai fo iar kaimi e kasi arka le kua ya mo wake, afu. Mo ia. Aua ke ole ngia le kungu mai kau whaavalea o Samoa ole au mamala. Ore ngau korokolo maalia kua ia oi. Korokolo maalia e kasia ngai aki maalia. Aki maalia. Ola koe kua lalo le Samoa i Australia. Ia kou whai keke i le asea ngai whakau e puloku. Ngau kou sila i le comments mai si uso lea ia welese. Yosua. Kolu afe fixe lau li mas fuseva ai le mea puloku. Ai le ngal pau ai le astamari. E ngoa i ka mari Australia New Zealand. Nga oi whavalea e o mat kaimi ngi len sikseng. E whawewhera nga kou karikongu.
Ia nga suenga ia le fai, manga Asia. O puloku wale koe fefe pelo, wale koe mai pe pelo. Ai sea, ua faa maina I luma o tangata ma le lalangi atoa. Ai sea, ona ua makua I sasa pala, ma lau le valea, ma le lea o onga o tangata Samoa. E afi ain whawhiangainga. Awa ole winga mongi anga le. E afi ain whawhiangainga. O tupu matamari. Se va ai le ango ngi kankapulo. Walaka mai lau kaimi. Samoa, like, share, subscribe kanko channel, share wale video lea. O te tonu po te tarsia fo. Pea wha pea ua maua e Yunisa Polu I au pali mai lato uma sa se te le tusi lea au kau wha valea I o mefi le msio maranga vaenga. Kari karsia ai faisua kau faisunga inga e fa pe nga foi kamari I o mangine se kati o pulea I mai foi wangalo fo el fa masino minska ka ko fa masino nga fesola wa kau faise molianga o le ali dia o nga wa makua ia mau kuku e fa maongi ai anga upule ma ua ia le mafau fo I le famsingonga awa le o mong fai nga famsingonga ale wo so mai famsingo ti fame nei tamali fa mai wanga o ye la kukupe se va ai mo morgaka ile le alo fai fa lengyang susuenga pole meo langa keiloa a le mea le ka o le kau fa valea kau fa leanga loko ile le alo pala sole ola u tu alalo le ya o puloku ye e fai kekke kai minge ye e fai kekke kai minge ile mele wa e fai ele tunu ua ti ngale tunu ele os kau fa fefe mele fai aku le anga ia ar kangaka fa ale ke ki ngale loko kangaka o na tau a inga ye ke leke ko ia o na tau a inga ye ko ia e iai ar kai minuk feko ai pe mo I lola TV e feo lolo la le afo le liki o la suau ngai lo le kaimi walaka mal kaimi e pe sa o la TV ye fai keki o ku alalo ngai oi e le o mai aku le epa mali mongi mafongo koe mamawake e pui oi ne ai o le kaimi ai ke o ingi pupuanga e ke fiu ko va aise so angi misi ako e ke fiu o nga ua fa o nga o e ngi kangaka e fai ma upenga e ke sasa I kungu ma e kau fa le anga I fai nga malofo ma e kau fa valea I pa ia malo le kungu ngai fa o nga oi langa ile se mea fo mea vaanga le lal mele wo ye nge oskaria pa pe o le mea foi ngai mau ia oi o le kaimi ai ke o ingi puanga e ke fiu koe wala au mo wake e ke fiu koe wala au kule epa ele fo ya kule epa mea nga e ko kele ngar pa kuli lea ele ke kule epa ole ku alalo le fa ya o nga ole alofa leanga e kele lo ar kai me ku ia lo vai e kasi ar ku ia ngalo vai kasi vai ku malanga I nga maleking vai o se upunga olau a sea le sau fa kau mai fai keke fai keke ia Samoa o se tato fasona ile nei taiao le astonai mai nei Malaysia mus man fasoa pe on o fai atu le taimi o sola o te fatu ese atu pe a fa pe ua iai se upu o papa ila o to fa fonga fa mangalo mai au na o te fa fetai mo fia lo va ai ko le tina ia le fa le pepe matango fia lo fa so don't give up matango fia ia au fa so ia masi tamaita ia timu ia 665 manaya na te like ko ia ma fa tu nai comments ia awal fa vai
tasi lua tolu kasi le aso, it's better than nothing. Whatever, pulea oe, faifa le lau video. Ma naia le saua le altina ia le fa lau pepe, matango fie ia au fasoa, matango fie au fasoa. Ia mo o tau umaya subscribe pa se mana oe, faise ia tau video. Ia tua tula vai o tau, pea no faiatu, ele se malose o musman fasoa ia foi. Tamu fai una ia tu ale ai la valo loko ia ele ase mem fai paule tu alalo ia keep it up fa pena fo ia stina ia mai tola fo pe tai ia olo fa tautolia I mautanga sengase ia molitele atu alo fa anga ia yail mana ole atua pui oe fa foi sial malosi au ale fa tino ino fa au manga luenga ua falau inai oi o anti ngau le tino lava lon sai ia mai lava se malo lo ia nga fala au ali I mafo ma tamai tai fo mai ina I te fa vo isi el malos ko sa fo la ia ko sa ko fa mai ia na YouTube ai malo lava fa tai sa mo to fa mana tu atu like share subscribe le ka ko channel okay lo was slow wala lu ka ko subscribe pas le kaiming ia ele afaina fai o mai moa mai le subscribe ia tarsanga atu subscribe ngat klik ia subscribe pawanga ele alu skupe ele alu skupe ai to tele la to ye subscribe mai ma to subscribe atu o la to automatically la to video share ia tu o singa love ngane o singa love pe tina ia le fa le pepe ia matimu ia ma lo lava ai o mai alta to fa so ne yaso le ase ngana ule tau tamali I la tau whafonga malu ave fale tau finangalo fa mangalo mai au na ole tau mawhai lava I mamoli atu fe au ia tu sa impea ngofa yaku fai mai isi au koe karangoia puloku le ai le anga puloku le sa mai sa mo aku wala ka koe fai ia sa puloku fa pesa ai leia sau mapingiak fa sao ol mele fai mala o inga ai le fa pe stam fai fanga le ya fa malulu tu ai ia o to finangalo ai to memoli atu fo ia fa mania fo ia talonga fa nau ia le fa to fanga tofanga Leslie Kirifi manuia talonga o te langona ngaua wo so mea ai ole time nei mo molitele atu alo faanga musman fasoa ia na wo mapa anga o to malava fa peona maua mai nei fasoa Mamoli tele lo faanga mo to uma o sa fa salalau ia nau to sifia uma lava ia mole to lo faanga mo to uma lava time nei mai mus male fasoa fa seifua